там тогда.
yapacağız.
انا مش عارف انت بتتكلم سنين يعني يعني انت صلاح مدبرين 250 ليره يعني يا عبد القادر احنا مش مدبرين 250 ليره 250 ليره دي هيك انت بتعرف ايه دي؟ Şöyle, helvası dondurma var mı yoksa sade dondurma var mı? Bir arada Thank you.
İki tane de kaç? Teşekkürler, sağ olun. İsterseniz bakın.